Tini obo Bastuli ADC Village Committee ni bisingo kwlaijak. Obo Nathong Bazar hwno. Obo jora Tipra Mothani kaisa jogdan sabha program. O program o BJP ni pas poribar ni 25 voter tubui tini Tipra Motha o jogdan khaikha. Borok actually saimaya BJP ni adorsho tamo, BJP ni naharmung tamo, borok twrwk twrwk saimanwi tabuk bong borok tei aro tongna nailiya, tamni hinkhe BJP ni naharmung wngkha borokno jat pat twi swkaknani, dhormo twi swkaknani, abo borok saimankha, saimanmani pore borok uansugwi nakha borok o jaga tongwi wngya, jehetu ADC area o tongnani hwnkha hwnkhe to Tiprasa bai tongna nango, Tiprasa bai tongwi Tiprasa je party tabuk bortomano je choli tongmani o party no khai thangna nangnai. Abo haino borok uansugwi jehetu tabuk ADC elaka o Tiprasa bolte Tipra Motha party no tabuk lead khai tongo, ebong joto jaga no Tipra Motha ni bit no choli tongo. Boni bagwi borok oro tongwi tamo khainai ba? Chwng Tiprasa elaka o tongma ba, chwng Tipra Motha party no thangwi join khlai samung tangma chao, ebong bubagra ni yak no teibo kwrak khainani bagwi jog rwma chao hinwi borok uansukha. Abo kubui kok. Dabi manwi bo chwng jekono dabi manwi bo borok chwngwi baksa tongnai rokno chwng kunu dino khibiya, borok chwngwi baksa no hubuk khai manai, borok joto dabi dawa tei omo khai manai, agami dino chwng teibo kotor kotor andolon wngnai omo wngnai, aphuru borok je dabi dawa khai chwng mankha hwnkhe kendro sorkar o sawi je agreement accord sign wngma rok amo mankha hwnkhe borok bo haino hubuk khainai. Borok omo khaino borok uansugwi no, borok tini oro jogdan khlainai. Borokno chwng kha bai khu bai lam thugwi naharkha. Ei Joylam Kendro, ADC o hwnkhe chini mo Amjor Golaghati constituency, chini Bastoli VC ni, VC o chwng tini chini block ni netritwe, tei chini MLA ni netritwe, chwng tini o jaga o five families BJP ni, borok jotono Sapu toi abo tongo, Tenu Mia, Sapu, tei Shahjahan. Borok khoroktham BJP ni tongmani, borok tini pas family, 25 voter tubuinai, chini borok Tipra Motha haphaikha. Ang borokno sanani muchungo, আমি বলতে চাই আমাদের মাইনরিটি সেল ভাই বোনদেরকে, একটু আগে আমরা ভাষণে শুনলাম যে আমাদের x block chairman Rajib Debbarma, উনি যে বলছেন, উনি তো আরএসএস এর ট্রেনার ছিল। বিজেপির only the divide and rule, RSS Hindu মুসলিম এবং এই জাতপাতের একটা যে একটা ইয়া করে, এইসব তাদেরকে শেখানো হয় আরএসএস এর। কিন্তু মুসলিমরা কিন্তু আমরা রাজনীতি, আজকে বিজেপি রাজনীতি করে আমরা দেখলাম তো, এই 1 বছর, 2 বছর আগে যে কতটা ত্রিপুরা রাজ্যে মসজিদ পুড়লো, সেই বিজেপি করে যদি আমাদের মসজিদ যদি ধর্মীয় মসজিদ যদি পুড়তে হয়, তাহলে আমরা এইসব পার্টি করে কী লাভ? তাই আমি তাদেরকে বলতে চাই, আগামী দিনে একমাত্র ভবিষ্যৎ বুবাগ্রা, বুবাগ্রা হাত ধরে, যেহেতু আপনারা এডিসি এরিয়াতে থাকে, কারণ আপনারা এখানে এই এডিসি এরিয়াতে যদি থাকতে গেলে আমরা তিপ্রাসা এবং আমরা মাইনরিটি সেল যদি মিলে যদি কাজ করে, আগামী দিনে এই রাজ্যটার উন্নয়ন এবং আমাদের এডিসি এরিয়াটা উন্নয়ন এবং সঙ্গে সঙ্গে আমাদের যে তিপ্রাসার যে দাবিগুলা, এটা যদি পায়, তোমরাও এখানে উপভোগ করবো। তাই আমি তাদেরকে নবাগততে আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ, তাদেরকে স্বাগত জানাই, যেহেতু তারা মহারাজার ব্যানার ধরে আজকে তারা তিপ্রা মথা জয়েন করলো, তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ।